الارتيست مرحبا بك. الله يبارك فيك. ميرسي. كيفاش لقيت هالدنيا؟ مانيفيك ما شاء الله. غنادير سوبر بوبليك. استعملت موازين، عملت كارتاج، كوانسيدونس ولا لا؟ جبتها الوقت الحمد لله. سي اريفي او مومون او سا دو اريفي. في بالك اليوم غنيت في بعد فتره صعيبه برشا على تونس، كنا في حداد. كيفاش حسبتها وانت جاي باش تغني في تونس؟ كوم اون ميسيون، بحال ميسيون. عندي خوتي في تونس يتسناو شو باهي اللي ينسيهم بوتيتر ان بتي مومون كوم سا اون اور ادمي بور اوبليي. J'espère que j'ai la mission accomplie, Inch'Allah. Ma kenghar, mahabba ou ihtiram. Avec beaucoup de respect, beaucoup d'amour et de fierté. كنت تنجم تقول لهم بدلوا لي الدات، نحب دات بعد على خاطر تعرف انه لا تسكر ما تتباعش، ما كانش فما لي برومو. لا احنا رجال، شاك ابخوف يفو لاسومي. يفو افوار لي بون مو. يفو افوار لا بون ريفليكسيون. الموت كاينه، سي اون شوز. سي كالكان دابورتون، سي سور. Mais la Tunisie, elle continue de vivre. Et je pense que cet homme, son souhait, c'est que la Tunisie, elle continue de vivre. Là où il est, Allah rahmo. Le public, comment est-ce que tu as dit aujourd'hui? Il n'y a pas de nom de l'artiste, parce que tu sais ce qui s'est passé. Regarde, tout ce que tu as donné à toi. Bien sûr. Je donne tout ce qu'il faut. Parce que le public, mashallah, il est... C'est... Au contraire, moi j'ai vu les gens wakfin, ils rennent avec moi, chakhou, farhou, alhamdoulilah, moi c'est le principal. Chouf, wallah, koun kanou djouj, ou chakhou, alhamdoulilah. La famille hna jet? Oui. Alish harast annhom yjou le kartaj? Machina, homa. Homa twensa? Homa twensa, ou ana nsibhom, ana wildhom. Ça veut dire que les hommes, moi je sais que Sharaf Kibir. Parce que quand nous, avant le chocolat, mafiosa, les titres, quand nous, ils parlaient à le festival de Carthage. Donc, imagine, Wild Maghreb, les gens qui ont été en train au premier rang, ils voient Wild Home. Parce que Wild Home, les parents de ma femme, c'est comme mes parents. Masha'Allah, la farha, tu ne peux pas t'imaginer. Wallah, c'est incroyable. C'est une fierté. Alish wuldak lyoum zahartu lil nas? Résultat. C'est un résultat. Nta chno? Ta l'antiracisme, l'anticommunitarisme, ta le mahabba bin khout, ta le métissage comme une preuve d'amour le Tunis. Alors que pour moi, mon fils et ma fille, c'est toute ma vie. Je ne les montre jamais. Amani me bintoum. Aujourd'hui, mon nesba fshkel. Blan wahed, ça n'a rien à voir. C'est hors du temps. C'est trop personnel. Le concert, il était personnel. Il n'a rien à voir avec l'artiste, chocolat, je veux avoir des fans en Tunisie, ou là, je veux. J'augmente mon public. Ou là. Oh, rien à foutre de ça. Wallah al-adim, que. Merhaba, s'il y en a qui m'ont découvert aujourd'hui, c'est avec plaisir. Mais tout ce que je voulais montrer, c'est à quel point j'aimais ce pays. خدمت على الشو، خدمت على غنيت en صوتك en live. En plus, je suis pas morné. Mais je suis pas un chanteur زعما بصوت بحال ام كلثوم ولا فريد الاطرش ولا سعد المجرد. Mais نغني بالاوتوتون، نغني بواحد la machine اللي هي تعاونني باش نغني. Mais malgré tout, نعرق. Le souffle, il m'chie, et tout ça, alhamdoulilah, avec barrah ou biddab, comme on dit, tu vois, c'est à fond. C'est important pour moi de faire ça parce que les gens ont fait le billet. Je ne sais pas combien ils ont fait le char. Tu ne sais pas combien ça lui a coûté pour payer son billet. Donc, haram alik, hachoum alik, ma t'ghanish, hachoum alik, ma t'arakch. Tu as fait la musique à ton saïe ou là? Bien sûr. Je compte ça. نسمع les frères Bouchna, déjà, je connais bien. J'ai chanté tout à l'heure Fawzi Ben Gamra, Jibek en Jibek, que j'ai écouté, une chanson que j'ai écoutée la première fois que je suis venu en Tunisie. Quand j'étais avec Khalt Marti, ou Marti dans l'automobile,
مشينا في طريق لواحد البلاج مانيفيك سيدي علي المكي. شي موا مانيفيك واحد البلاج مانيفيك، كلينا الحوت تما وفي لو روتور تلقات ديك الموسيقى وعجبتني بحال اللي كيعجبوني ناس الغيوان، بحال اللي كيعجبوني لي فرير ميغري، بحال اللي كيعجبني حسني. جي ديكوفير اون اوتر كولتور، لا كولتور تونيزيان، فهمت؟ افيك المزود افيك توت سيت امبيونس. الحمد لله سا كونتينيو. لو ماغريب سي لو ميم، سي افيك اون بيل كولتور. وكيفاش دندن؟ نجيبك ايا مصراره، نجيبك ايا مصراره. سي كوا مهما تكون بعيده، ولا تكون قريبه، ماشي قريبه، صعيبه. ايه شفت صلحتني. صعيبه كل شيء. مادام انا نريدك، كل مادام انا نريدك نجيبك. مي تو الموند في لي غاف. بعيده نو، صعيبه باسكو قريبه وصعيبه. سي بيان لا غيم مي سي ترو فاسيل. وراب تونسي تسمع ولا لا؟ اه بالتي بالتي خويا والله. جو ديفي شونتي افيك لوي دوبوي. Je devais faire une chanson avec lui depuis, mais voilà, khouya ou charfni barch, comme on dit, yasser. Yali, il est 700 millions. Il est tel. Milliard. Juge. Tleta. Il est tel. Alash, est artiste matwada. Tariq Ali, la communication qu'il a eu avec moi. Masha'Allah, Gali Nahtarmek, je t'écoute depuis longtemps. واو متواضع، شخص متواضع في الاخر. سي مانيفيك. ابار بالتي شكون تسمع اخر؟ كافو، حيت مون بو فخير اللي كوت بوكو كافو، دونك يما في ديكوفغيغ. اي بوي جيمي هذا باش تبين تونس، الشعب التونسي، وتبين لا فيريتي في تونس. سي بور موا يفو دو كوراج دون، اي فو ايمي سون بيي دو. تعمل موسيقى تسميها موسيقى نتاع تيغ موند، اسمك الارتيست، معناتها شوف المصطلحات اللي تستعملها والعبارات محلولين على الاخر. علاش تحب تقول انا الارتيست ونعمل موسيقى نتاع تيغ موند بالاساس؟ علاش؟ علاش؟ شرف، لا فيغتي، فيغ دو لا دو جو فيان. انا جي في لو موند في واحد الدوار ما فيه لا ما لا دو. Et aujourd'hui, je suis là. Donc, je suis quoi à part un enfant de l'Afrique? Je suis quoi à part un enfant du tiers-monde? Donc, il faut qu'on fasse toujours 100 fois plus. Il faut qu'on fasse toujours 1000 fois plus. Mais alhamdoulilah, on y arrive. Donc, je veux... Il a rien de tana, il a... Si j'arrête, si je tombe, ils ont raison. انا حتى واحد ما قال لي هاك غنعاونك ولا tu vas y arriver facilement. Je me suis battu. Et ce que je veux dire à la jeunesse c'est que ما خصكش تستنى شي واحد البيستون ولا شي واحد يعاونك بفلوس ولا شي حاجه. دير كل شيء بيدك بكتافك بالعرق ديالك بالدماغ ديالك كل شيء. مي n'attends rien après personne. Après tu pourras parler avec tes frères. À ce moment-là, tu pourras leur dire « Hajdep ou Hajdep »« Hamnindist ou Haj » Qu'est-ce qui m'est arrivé? Qu'est-ce qui s'est... Ou je suis à l'image de mon pays, à l'image de mon continent, de ma région. Je suis à l'image du tiers-monde. Mais je suis là, mais je vais le faire, Inch'Allah. J'ai fait Harag, j'ai fait Mafiouz, j'ai fait Chocolat. Le succès avec des millions, c'est garanti? C'est fameux recette ou la bénisse pelikinti? تخدم موسيقى وتتفاجئ من بعد قداش اكزاكتومون. انا نخدم موسيقى جوستومون. جيساي دانلفي تو سكي انوتيل اي ديساي دو ميت دي شوز دي بون ميساج في لي موسيق. اي ابخي جاتون. ايز ايم بيان سي بيان، ايز ايم با جو دو ريفير. فهمت؟ سي با كوم ان كوزيني. تغني لروحك ولا للبوبليك؟ ما بقيتش نغني لروحي. انا نسيت روحي فريمون. جي اوبلي ما بيرسون. والله عالم، فهمت؟ تنعيش غير بور لي زوتر الحمد لله. باسكو الا جيت تشوف انا اش خصني؟ الماء، الهناء، شوف ان بو ترانكيليتي، شويه الشمس،
والحمد لله ونصيد شويه سي بوسيبل ممكن بالحجر ولا بالقرطاس ولا توسكو جو فو ندير الصياده ولا ندير لابيش ولا فهمت مو جي با دو جي با دي غراندز انفي ما نحبش قصار ولا جاني غير نفوتر جي اون بيل فواتور كو جي اشتي دون ما في سي تو جو مان فو لو ريست فهمت دونك تو سكي فيان ابري لا بلو ديجا سي بور ميز انفون انسويت سي بور لي زوتر علاش عرفت بين الناس ولدوا ولاد ويبغوهم ويبغوا لهم اتفاق ان شاء الله ويبغوا لهم الربح والنجاح دونك جيساي دو انكوراجي كوم موا جي او ميم سي بيرسون ما ايدي الناس عطاوني محبه وعطاوني احترام دونك سا سي سكي ما ايدي افونسي سكو جو شانت بور لي زوتر لو ريست موا سي فيني موا سي ترانكيل الحمد لله جو الحمد لله شريت الدار لبو لبو امي سي بون نقدر نموت ترانكيل سي فا C'est pas un problème, alhamdoulilah. Tu vois, j'ai fait ma mission. Kelma li qultha lba ummi ghanchlikom dar, shditha, alhamdoulilah. Donc, radin alik pour les autres. Radin alia w radin ala Tunis w qalou liya farahna w sharfna. Aitat li ammi f telephone qalt li sharfna qdam Tunisa qdam khoutna. Fais le travail comme il faut. Qultha t'inquiète même pas lwalida. Alhamdoulilah. Nhar bach yji l'artiste bach yweqf ala ghna. شو اللي فما يوسف؟ كيفاش تراه يوسف بعد 40 سنة 30 سنة؟ السياسة بتاتر؟ علاش لا؟ علاش؟ احنا عندنا دماغ عندنا كلام عندنا دي زيدي علاش؟ اون سون فو بو امبورت غنحارب بوغ لي جون ترى روحك وزير ترى روحك ما نعرف امباسادور شي حاجة اللي بغى المساعدة ديالي راه غيساعدني مرحبا دونك جو سري ديسپونيبل بور تو سو كي فول اي باسكو بور موا يفو با شوازير كي يفو ايدي يفو ايدي تو الموند فهمت ما خصكش تختار عاون الا جابتها الله عاون دونك سي دومان جاريت لا ميوزيك جيسبيغ نعاون ان شاء الله مره اخرى ميرسي على السهريه الحلوه اللي عملتها هنا اليوم ميرسي افو ونعرف بالنسبه لك انت حاجه من داخل معناتها من داخل وتعني لك برشا معناتها exactly. نتمنى ترجع لنا بالتوفيق الله يخليك يعيشك ميرسي الله يخليك الله يحفظك